Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, хайыһарга Саха СССР спордун маастара, учууталлар учууталлара, гражданскай килбиэн бэлиэлэр хаһаайката Маргарита Григорьевна Куличкина Бүлүү улууһун уонна Бүлүү куоратын ытык олохтооҕо. Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх педучилище физкультурнай отделениетын уонна Саха государственнай университетын биолого-географическай факультетын үөрэнэн бүтэрбит кэргэннии Маргарита уонна Николай Куличкиннар хоту үлэлээн бараннар Бүлүүгэ кэлбиттэрэ. Маргарита Григорьевна 20 сыл физкультура учууталынан, отучча сыл оройуон физкультура спорка кэмитиэтигэр 2010 сыллаахха пенсия тахсыа диэри бэрэссэдээтэллээбитэ. Тэрийээччи, салайааччы дьоҕурун бар дьонугар итэҕэтиилээхтик көрдөрдө, оройуонугар ыытыллар дьаһаллары таһынан өрөспүүбүлүкэ таһымнаах турнирдары, икки төгүл Манчаары спартакиадаларын Бүлүүгэ үрдүк таһымҥа ыытыллалларын ситиспитэ. Холбуллубат салайааччы быһыытынан төрөөбүт-үөскээбит тапталлаах Бүлүүтүн дьоно-сэргэтэ ис сүрэхтэриттэн ылыналлар, Хомсомуол алта уһалыгар Бүлүү Хохочой Бэрдьигэстээх Дьокуускай хайысхатынан хайыһар десанын оҥорбуттарын үтүө өйдөбүлүнэн ахтар хаҥыы. Нэһилиэктэргэ тохтуу-тохтуубут хонобут, ол хоннохпутуна онно концерт оҥоробут, күрэхтэһэбит, беседа бөҕөнү оҥоробут, класстарга киирэммит, уруок бириэмэтигэр. Вот, оннуттан субботниктыыр этибит, бары былыргы хомсомоллор этибит. Ол иһин то ханьһардьыттар диэннэ онно биэс түөрдэрэ ханьһардьыт. Ол сүүрбэкки киһиттэн барыта ким дуоматчыт, ким шахматчыт, ким мас тардыһар, ким тустуу барылара оннуктар этилэр. Хатаан ханьһарга үктэммэккэ сор бөҕө сорохтор төннө сыстылар иҥнээтилэр аараттан. Ону мин бараах ону кытта иккиэн учуутал буоламмыт бүөбэйдээн ханьһардарын маастаан, ханьһардан кэтэрдэн бары оннук тиин бэйэ-бэйэбитин өйөйсөн тиийэн кэлбиппит манна. Учууталлаабыт маҥнайгы күннэриттэн чэбдигирии кулуубу салайар, сүүрүүнэн-хаамыынан, араас хамсаныыларынан дьарыктаналлар, дьон махталын ылыан ылар. Маргарита Григорьевна ыччаты аҕам саастаахтары үтүө дьыалаларга түмэргэ дьулуһар, чэгиэн-чэбдик олох аргыстаах. Билигин Дьокуускайга Самородок спорткомплекс саалатыгар доруобуйа чэбдигирии бөлөҕүн үлэлэппитэ уонтан тахса сыл буолла, сайынын Кыайыы болуоссатыгар эрэкэлииллэр, сүрүн девизтэрэ «Хамсаныы олох төрдө». Мин бу музейга оттон кощепта баарын саҕана кур сылдьар этим. Туох да элбэх элбэх материал элбэх. Ол бу материаллар буоллаана үгүстэрэ барыта сорохторо складка кыталык. Наһаа кыра миэстэтэ. Ону мин баҕарар баҕам диэн или пристроим комплекс, бу спортивный комплекстарга, или улахан дьиэни тутан, мин санаабар, гыннартан эмиэ музей бар. Туох да иэдэннэ улахан материал элбэх, ону мин санаабар музей, отдельный музей улахан наада дии саныыбын. Ону олох тэрийэр наада уонна кощеватын бэйэтин биэрэргэ онно. Маргарита Григорьевнаны кытта алтыһар дьон чуҥкуйары билбэттэр, тулалыыр эйгэлэригэр үтүө сыһыаннаахтар, инники олохторугар эрэллээхтэр, күүстээх санаалаахтар.